Be sydd yn taro rwy'n ydy pwy mor rhyfeddol a pwy mor swynol a pwy mor arbennig ydy clywed geiriau Gwenlyn yn cael eu canu. Mae clywed opera yn y Gymraeg yn rhywbeth mor brin, a ni'n gyfarwydd wrth gwrs clywed opera yn yr Eidaleg a Ffrangeg a'r Saesneg hyd yn oed, ond mae clywed y Gymraeg yn cael ei chanu mewn gwaith opera newydd, opera gyfoes, yn rhywbeth mor arbennig, unigryw. Pan ddoth Michael, cyfarwyddwr artistig Music Theatr Wales, ata i tro cynta i wyntyllu'r syniad o gydweithio i llwyfannu opera y tŵr. Wel, o'n i wrth y modd a ma'n wrth gwrs yn un o'r cwmnïau opera newydd mwyaf blaenllaw ym Mhrydain. A dwi'n teimlo bod ni fel cwmni sydd erioed wedi mentro i fyd opera o'r blaen mewn dwylo diogel iawn. Well i mi fynd gynta